Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ma actors and actresses ochokera magulu osiyana amene ali ma members a National Theatre Association NTAM makamaka ndithu chigawo chakumwera. Ndiye kungochulapo mwaena amene ali mu sewero limeneli. Mmenemu tili ndi Anagama, Flora Suya, ndi mmodzi amene wakhala akuchita zisudzo kwa nthawi yayitali, anapangapo ndithu ndi Alabama Theatre wakumbata, komanso ndithu kupanga mafilimu osiyana. Mwina ena mmakumbukira ndi mwina alipo amakumbukira Flora Suya, timati ndani kodi? Chabwino abidane fali pati ndiyeso mmene ndithu tili ndi amenenso wakhala kwambiri mu zisudzo. Koyambirira panali pa 20 August kupanga perform pa French Cultural Center mu mzinda wa Blantyre mu chaka cha 1991. Tamuombereni sommanja nanyoni enifa chiwame. So 1991 silero eti. Ndiyeso tili ndi winanso amene wakhala ndithu akuchita zisudzo kwa nthawi yayitali mugulu lija la kwathu, komanso amapanga ndithu pa wireless. Tiliso ndi Mai Nyoni amene ndi Linda Jata, namombereni sommanja amene ndiye pompo. Tili ndi mzimayi wamphamvu amene mmenemu akumenyaso Soflet aine saiwa, namombereni sommanja ameneyo. Ndiye mmenemunso tili ndi Padera manja mafega sonde magona ndi mizozo ndithu imene ili mmene muso muli mkulu wa mfuko kwa basi amene amachulidwa kuti Kiling'ande Makipeni Ngoji wa mfuko namombereni sommanja ndi mmene momwe basi. Muso ndithu tili ndi Steve Chisale amene ndi mtumiki wa Mulungu, Prophet Munyeli watamuombereni sommanja. Ndipo tili ndi Flora Definite amene akutenga solo ya Regina. Ndiye mmene muli chapa komanso momu muli mmodzi amenenso wakhala akuchekera pa stage pa TV, anagwirapo ntchito ku Accra, anakayambisanso masewero ena ku Uganda, anapitanso chaku Zimbabwe. Ku Uganda kuchoka kunoko ndikukayambisa ma episodes kapena kuti ma TV series kumene koko akaona kuti nkuluyu ndi nzozodo, ndipo wakhala akuchita zisudzo kwa nthawi yayitali. Pano ndi ambuyeso anamukweza kwambiri. Tiyeniso timombere mmanja Mandanya amene ali mu sewero limeneli. Amayi ndi abambo, pa tsiku la lero ndiloleni ndikupatsireni sewero limene likubwera pa stage. Taomba ni mmanja kuti nsalu ibwere apa.
Kama kwambele mavyewasi kuno kuli azituzo amene ambirimbiri apanga pamenepa a National Theatre ndi amene akonza zimenezi ama ati amenewo kufuna kupeza chithandizo chazawo. Mmodzi mwa iwo amene amati Musa Beno akudwala, akhala akudwala kanthawi kakatali ndithu, nde panopo akhala kumupanga operation nthawi yayitali, amupangapo operation mpaka ka 20. Pamene tikunena panopo Vice President apereka chithandizo kuchipatala kuja kufunika 8 million, koma Vice President amene msewewe akunokolerwa kuchedwa mangani apereka ndalama yonse yoti Beno Musa apite kuchipatala. Ndi zimene zili kuno akupanga fundraising ya Beno. Zikomo kwambiri ma viewers, musaonere nawo chifukwa choti simunalipire, simuonera nawo chifukwa choti simunalipire. Amene akuona kuti nkofunikira kuthandiza munthu, kuthandiza Beno, munthu akuyimba pa foni iyi ono kutumiza Airtel Money 091 ma 8 41 370. Tieni tikondane Amalawi, tieni tioneserane chikondi pakati pathu kumuthandiza Beno kuti apeze chithandizo chofunikira. Chithandizo chofunikira, tisamamukonde munthu akamwalira. Tieni tioneserane chikondi munthu ali moyo. Tamverani akuti Beno Musa wapanga operation, panopo apita operation ya namba 20. Zomvesa chisoni. Tieni tithandizane, tieni tikondane Malawi, kumuonesera Beno chikondi. Zikomo kwambiri, simunalipire nawo
tatumizani kena kake kangachepe ngati mufuna kuti muonere kuti amanganya kuti chani msewero limeneli. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.